Manipur News channel mayam khurumjari loina ngasi maro pau pijuri ahanbada pandam pau chidi maro pau ma to lokhachage nomai kapna lepa mathau tai hairubagi ahakpu maitei da changjanaba honabagum maral sirakle chairman Kuki Zo Council Ministry of Home Affairs ki mihut kangu ama hantak Chuchanpur da laktuna Manipur irang mai lenana wari sanabada ahak ki maikei matam ama hektada khutthokna rakba yabana phurup ani gi marakta khutthoknaba lepnaba agreement ama sign tonaba darka oi haina Lubagi, Ahakpu Makogi Marakta, Maitei de Changjanaba Honaba, Amagum Maral Sirakle Haina Kuki Zo Council, Gi Chairman, Jeliang Thang Letna Pongtokre. Kuki Zo Council Chairman, Heliang Thang Sitna Indian Express the Pongtorakpada, Union Ministry of Home Affairs Ki Northeastern Advisor A.K. Misrana Luchingba, Ministry Asigi Mihut Kangu Ama Manipur Gi Irang Asigi Mari Lenana, Manipur Laklamki, Mihut Kangu Aduna Chuchanpur Laktuna Kuki Zo Council, Yauna CSO Singi, Luchingba Singa Unadana wari sanabadu toan organization singi upon walup ama oiriba Kuki Zo Council gi mahakna lusingba mihut ama susaruk yaki mifam aduda mahak ki makedegi Ministry of Home Affairs ki mihut sing aduda kumja so lising aniga kulumdagi me humdagi khut thokna rakliba party animakna khut thoknaba lepnaba agreement ama sign tonaba darka oi haina wafam thamki hairi Kuki Zo Council ki chairman asina makha tardan hai mifam aduda mahak ki makedegi wafam asi Pagi maramdi party ani asigi marakta matam amatada hekta makata na kut thonrakpa yabagi oitokpa lebana haibani agreement sign tonabagi wafam haudorakliba asi surrender tawba natraga peace pact ama tonabagi wafam nate party ani makna kut thoknaba lepaga loinana buffer zone bu ikai khunbaga loinana Masina nakal ani gi marakta makhal khudingmaki wari sananabagi ahanba khongthang ama oinana wakhalonda agreement tonabagi wafam asi haudokpani adubu laibak thibadi ehaki Kuki Zo gi interest nonthoklaga maiteiga yatsanaba puraknaba honare haina iral sirakle hainasu Heliang Thang singsitna pendaba phongtorakli Indian Express ta makok thongba police officer amana phongtorakibada sahi anirom Manipur ethnic violence thorakliba marak asida Chuchanpur manungda Jo Kuki Zo mi Kuki Zo Mar haidana apikpa tribe kya ama group semduna santanabagi phibam amada lakli Zomini haiba saktaksaba tribe singna makoiba Kuki haina khangnaba wafam kana yadri Kukini makoina Zomini machi mayek sengna lei haibagi makoi phirepni asimakna manungda ongkhatnabagi phibam ama ohenduna lakli police officer aduna makha taraduna chaliba tha asida Chuchanpur da Mar community gi apex body amani haiba Mar inpui gi lusingba ama puruba wahaudagi Zomi community na nakal amada leiraga nakal amadana Mar amasung Kuki ani leplaga nampak tanaduna khutoknabagi haldokta miyoi ama sikhiba loinana miyoi kaya sopon thoki private property kaya amang ta thokhanki Chuchanpur da nampak tanaduna ongkhatnaba phibam ama haukiba chayol ama ani asida lakliba sida haukiba nomaiji numita Zomi Reunification Organization gi lusingba Thanglingyakpo Guite amasung Kuki National Organization gi lusingba PS haukip ani unaduna oirakliba phibam asigi matangda kupna wari sanaba loinana lusingba ani asigi maikeidagi kanglupsinggi marakta amata oina ingtapna nungsinana leiminanaba appeal tawki masima kanglupsing asigi marakta leirakliba ongkhatnaba adu nemthananaba achouba chingtharangai oiba khongthang amani Police Security Force amadi District Administration gi akanba thorang makhada Insurgents Organization ani asigi lucingbasing punna phaminaduna wakhal taminanaba hotnakhibani hainasu makok tongba police officer aduna makha tana phongtorakli pau asina makha tarduna Manipuri ethnic violence asi tholakpadagi khwaidagi hena khut thoknaduna misi mina khwaidagi yamna tholi mafam asi Chuchanpur district amasung Bishnupur district anigi lona mafamni adubu haukiba matam khara asida nakal anigi marakta khut thoknabagi thodok lepkre adubu Chuchanpur gi nakalda civilians klai paiba amadi paidaba miyoisingna volunteer checkpost sing hangduna Chuchanpur da changlakliba sing mikupna hum singna monitor tawgi thabak chathari hairi makha daba update da BSF na Chuchanpur dagi masak khangdaba illigent immigrant sing Ukhrulda district ki litan gi akoibada tariba ki hulsingda puraktuna thamjalamle NNCN Border Security Force BSF na Chuchanpur dagi masak khangdaba illigent immigrant sing Ukhrulda district ki litan gi akoibada tariba kuki hulsingda puraktuna thamjalamle haina NNCN IM na maral sirakli Ukhrulda Times ki paw amagi matung ina matam sangladagi Ukhrulda district ki manungda leiba Molhang Kuki village da hangliba Kuki militant singi KM da ngak chenduna lerakebani masina takpadi BSF
paramilitary forcing asi Indian border ngakpa amadi Kuki militant singa mai leinei haiba asini asiguma thong asi Indo-Naga politicians conflict ki santi gi waroisin puroknaba hokiba kumja solising chamapan maudra taretagi ceasefire tawduna politician dialogue satharliba NNCN IM da sauna singnaba amadi ikaiba pibani hairi Manipur da India gi paramilitary forcing na Kuki militant singda logistic amadi material sing mateng pangduna lakli haibasi anobonat amanate hokiba chaichat solising chamapan maudra gi matamda Manipur lengana Kuki militant singbu yoktuna semduna NNCN ga thengnanaba honakibani hiram asida Manipur police su Kuki militant singa mai leinei haiba hongna khangnaba matam kharagi matungda khangnarlagani maramdi Molhang Kuki village da leiriba Kuki militant singda Manipur state police na polamsing mateng pangba laikhre Assam Rifles asi Kuki militant singa asobo mai leinei haibasi khangnaduna leiraba wafamni makhoi gi garidagi Kamjong district ki mafamsingda amadi atei district singda Kuki militant sing putok pusin tawi haibasi kakningai litraba wafamni adubu NSCN nadi naga ta mafamsingda kaidonungda India gi wangwadagi illigent immigrant sing India gi paramilitary forcing na puruktuna thampam leite yasu yaroi haina NNCN na phongtorokli makha taba update da relief camp da nupi ama laikhidre Moriadagi lanjelaktuna Wangjingi Lamding Higher Secondary School relief camp da changjafam logduna Leibi More Turel Wama Lekai ward number 3 Toijam Sammo Meitegi Loinabi Toijam Dasu Leima Chai Hompu Rom Surabi nupi asi ngasi masagi anaba amana maram oiraga laikhidre mahak ngarang Lamding Higher Secondary relief camp da leiringai da khangudana masang amloktabadagi Thawal district hospital da pukatuna layeng jatharaba matung ibam lusalakpadagi Rims hospital da amu pukatuna layeng jatharaba matung asi laikhidabani hairi hojik phawda tongan relief camp singda laikhidaba Moriadagi Meitei masing asi 13 sukre Wangjing Kodongpokpi Port Complex relief camp da laikhidaba Meitei mari Wangjingi Lamding Higher Secondary School da hangba relief camp da laikhidaba migi masing mari Mayang Imphal UFO relief camp da laikhidaba mioi ama Ideal Girls College Akampa relief camp da laikhidaba mioi mangani kumja so lisingani kulumdoigi me humdagi holakiba lana maram oiraga Moregi Meitei sing Moriadagi lanjelaktuna tongan relief camp singda janjafam logduna leiba mioi kya gi manungda mioi kya ama wakhal gi leina narakpadagi amadi masagi anabana maram oiraga ana layeng chathanaba sel thum leitabadagi laikhidaba kya ama yaukre madu kya amana hujik tongan hospital singda aruba phiyamda ana layeng chathaduna awaba kya mayoknaduna leiba yauri haina Moriagi internally displaced person singna mari lenaba department singi amadi lenga ki puning chingselali makha taraba update da Union Home Minister Free Movement kaidokhrabage MRF tha chigini pandagi Union Minister Amit Shah na Manipur da Free Movements lehelagani haina thajaba pikhiba adu kadai phaba Free Movement leirabage haibasi miyam khangminasi haina Meitei Regents Forums MRF ki General Secretary Oinam Dore na phongtokre ngasi Manipur Press Club da pangthokiba pawgi mifamda Oinam Dore na makha taradana hai NBN bu Chief Minister phamdagi lauthoklaba matamda state asida ingtamba hanjalakani haikiba adu PR laklaba hanjalaklabra haibasi miyam naina phamtoi hojik tangdu leitaba phiyamda hanjalakle haina leiringai lerak asida mahiroi ama Kuki sina kundaba Jojang teki mafam amada changsangibadagi ngasi pawo thiba khangdana leiri Birena CM oiringai matamda state asida ILP janahankiba FMR lauthokiba amadi Kuki lalauba singi linaramba su hantokiba kya asi thaganingaini Birena sagalamba asengba tangdu leitaba amadi apunba Manipur amagi manglan adu pentoktuna leithokpagi mahutta mahusagi phiyamda hanjananaba puna honaminasi miyam tumina leithokpa sumloi loinana Birenbu CM phamdagi lothokraba matungda external force amana iramda masibu chalairakpadawna tawriba asi miyamna puna wakhal khanba changi haiki makha taba update da digital arrest ki damak sijanaramba WhatsApp account 36,739 thingkre Home Ministry of Home Affairs na sengkotkiba Indian Cybercrime Coordination Center na digital arrest ki damak sijanaramba WhatsApp account 36,739 amasung WhatsApp ID 3,992 masak khangtokle amasung block tawkre haina parliament ngasi lautokre police ta wakal laklaba matungda masigi matakta sim card lakh 8,938 amasung IMEI lakh 2,9
364 ꯁꯨ ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯣꯐ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯐꯣꯔ ꯍꯣꯝ ꯑꯦꯐꯤꯌꯔꯁ ꯕꯟꯗꯤ ꯁꯟꯖय ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯂꯣꯛ ꯁꯚꯥꯗ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯋꯥꯍꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯗꯤꯖꯤꯇꯦꯜ ꯑꯦꯔꯦꯁ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯁꯥꯏꯕꯔ ꯀ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯑꯃꯅꯤ, ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯁꯇꯃꯔꯁꯤꯡꯗ ꯂꯣ ꯏꯟꯐꯣꯔꯁꯃꯦꯟꯠ ꯑꯣꯐꯤꯁꯤꯌꯦꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯀ꯭ꯔꯥꯏꯝꯁꯤꯡꯗ ꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯔꯥꯜ ꯁꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯒꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯖꯦꯜꯗ ꯊꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯤꯍꯜꯂꯒ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯏ꯫ ꯏꯪ ꯁꯣꯛ 2012ꯗꯒꯤ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯕꯁꯤꯡꯅ ꯁꯦꯜ-ꯊꯨꯝꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯟꯗ ꯊꯩꯗꯣꯛꯈꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯗꯤꯖꯤꯇꯦꯜ ꯐꯥꯏꯅꯥꯟꯁꯤꯑꯦꯜ ꯁꯥꯏꯕꯔ ꯐ꯭ꯔॉड ꯔꯤꯄꯣꯔꯇꯤꯡ ꯑꯦꯟड ꯃꯦꯅꯦꯖꯃꯦꯟꯠ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯋꯥꯀꯠ ꯂꯥꯈ 13,053,033 ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯣꯇꯤ 4,343 ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯑꯞꯗꯦꯠꯇ ꯑꯦꯄ꯭ꯔꯤꯜ 1ꯗꯒꯤ ꯌꯨꯅꯤꯐꯥꯏꯗ ꯄꯦꯟꯁꯟ ꯁ꯭ꯀꯤꯝ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯧꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯦꯝꯄ꯭ꯂꯣꯌꯤꯁꯤꯡ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯦꯁꯤꯛ ꯁꯦꯂꯔꯤ ꯆꯥꯗ 50ꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯐꯤꯛꯁ ꯄꯦꯟꯁꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯆꯍꯤ 15 ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯏꯝꯄ꯭ꯂꯣꯌꯤꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯦꯄ꯭ꯔꯤꯜ 1ꯗꯒꯤ ꯌꯨꯅꯤꯐꯥꯏꯗ ꯄꯦꯟꯁꯟ ꯁ꯭ꯀꯤꯝꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯁ꯭ꯀꯤꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯏꯝꯄ꯭ꯂꯣꯌꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯥ 19ꯗ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯦꯁꯤꯛ ꯁꯦꯂꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥꯗ 50ꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗ ꯐꯤꯛꯁ ꯄꯦꯟꯁꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯧꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯌꯨ.ꯄꯤ.ꯑꯦꯁ. ꯌꯨꯅꯤꯐꯥꯏꯗ ꯄꯦꯟꯁꯟ ꯁ꯭ꯀꯤꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯏꯝꯄ꯭ꯂꯣꯌꯤ ꯂꯥꯈ 18,000ꯗ ꯊꯕꯛꯇꯒꯤ ꯄꯣꯠꯊꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ꯫